Indonesia Record. Aneka Record. Iraga masih ngelah song sia. Tukang liu ngelah song. Bener song mata dadua, song kuping dadua, song cunguh dadua, song bibih besik. Mara mapitu tenang, betén alin bin dua. Sukir, titiang, Prano. Ci Prano. Ngetin bener. PM Prano pet makilit nih. Men mister saking dija? Di swagan. Wis swagan, di swagan. Ngawakin raga ten sora dewa. Sora dewa. Dewa, dewa ji. Dewa. Tapi gagang kesuna kencur. Bawang cekuh isen terasi. Gending apa to? Sora basa. Suba tawang di teruna lacur. Nguda ila teka mai. GRG. Apa artinya sing tawang? Kaya mata bob bendera dan nyen. I Wayan Center. Ada jelema to. Ada anu to I Wayan Center. Né mati anu? Mati baterai. Nyoman balon. Ketut kepiting. Nah, di bensin. Wayan balik saklar. Wayan balik saklar. Macem-macem kan. Ya raga terus terang, raga maan pedih kan pasti barak maton, barak ngidam bang, ngidam apa sih pokoknya. Raga terus terang tekan darah tinggi, tekan darah tinggi, tekan pis serak gitu. Ya raga maan pedih pasti mabulu tangkal yang lewat pedih majenggot biasanya. Om Rang Ring Sang Siwa Didya. Namo Swaha. Om Rebri Sekala Sanginganing Abrahmana. Swastaya paripurna natan kecauhan dening pangiluh-iluh. Ustananira Betara Antianta. Mangalaning semah, mangalaning semahing ulun ripadana sira yang. Lamakane natan kening sot-sot upadrawa kuasanira Paduka Betara. Wah, geliat. Wadya pira pinten gati kunang ari lawas ikang kalanira. Mijil. Swaksana mijil Sang Hyang Suniantara. Wadilap sumrasahan suping randuning Praja Menala. Iya, iya, gumeter marikanang ikang Pratiwa Itala. Wapah teja bayu akas lintang terang kanemuang surya Jaha. Wah, geliat. Swaksana mijil Sang Hyang Ringgit Yadmolah Jana. Sawitaning tinuduh di Sang Hyang Pramakawi. Muni wit kuwene kalira Sang Hyang Guru Reka. Purun risa purun tingkah nira. Sawitaning sampun jangkep marikanang ikang sabda kanda. Utara kanda gedeging kabeh kanda carita. Wangiketanira Begawan Balmiki kalungune pura. Wantian tumicil. Waksana mijil Sang Hyang Kawiswara Murti tansah ya mungkul kunang tatu carita. sida mangké tansah marwantrinang Ayodya Diraja. Warnané ri pawijiranira Sri Narendra Rama Badra. Nrepati marwantrinang Ayodya Pura. Uri sadakala lumaku marwantrinang sapa benar. Yata pepareng juga carakanira makawang sawiji. Yata tansah tualin muang werdah. Wabdiaken mangoda wimanastapa yontoanira. Sengamanut. Purwaning gunang. Padma carita. Kawindur sida mangké marwantrinang Ayodya Pura. Warnanan ri wijilira Sri Narendra Rama Badra marwantrinang saba menala. Warjana, parjana prasamret sirep natan wani lumihat asing sepakon Sri Narendra. Sawetaning narenatri ngawataran gunang jagat kabeh. Caraka tualin marangké kalaganta pepareng alungu lawan sira kalaganta inak pepareng. Barakané mangiring larapaning bakti lawan asih. Aratu, Aratu Betara sesuunan titiang Palungguh Cokor I Déwa. Nunas lugra, Aratu nunas lugra parekané tua tamet. Prasangga Aratu nyat pada ring ajeng sakadi mangkin. Panglungsur titiangé tamet. Druénang, druénang, Aratu daging kawimudan titiangé makilit. Mamekul ring padan Palungguh Cokor I Déwa, Aratu. Inggih. Sakéwanten sadurung titiang nglanturang daging atur titiang ring linggih Palungguh Iratu. Pinih riin Ratu tan lali titiang ngaturang pangastungkara. Kaping ajeng ring linggih Ida Betara Betari ngadeg sami ring kahyangan luur driki. Moga-mogi sidaning sida, Ratu sidaning karya sapanangkil titiang. Panjak ping kalih jagat Iratu sami driki. Gumanti ngamangguhin dirgahayu, dirgayusa, nirwignemestu. Selamet rahayu tur rahajeng, Semeton penonton titiang ring ajeng gumanti panggihin titiang. Moga-mogi kenak sinareng sami. Saha sang duwé karya, amangguhaken labda karya, sida karya sapunika. Taler ring linggih Palungguh Iratu, pinaka murdaning jagat Ayodya pura sané gumanti wangiang titiang. Sadurung nglantur Ratu aksi sembah pangubaktiné tua, mangda sampunang titiang kening sot-sot upadrawa, kacakra bawa antuk wibawan cokor Ratu, aksi sembah pangubaktin titiang Ratu. Ngadeg jeragia dawale, mapan wus asung kerta wara nugraha. Iya ta pepareng alungguh lawan ulun sigra kalaganta kenak, kenak pepareng ceraka tawale. Inggih, Ratu, inggih. Duaning titiang sampun polih wara lugraha ring linggih Palungguh Cokor I Ratu. Raris wewengen sakadi mangkin prasangga purun titiang nunasang. Mawinan Cokor I Déwa semeng medal sakadi mangkin riki ring Balé Kerta Pagosana. Kairing Ratu antuk titiang parekan I Ratu tua. Menawi wénten sané jaga buatil pawucana. Menawi wénten bobot wucana sané katiba ring padéwékan titiang tua. Lédangang, lédangang, lédangang Ratu ngruntuhang pawucana Ratu durus. Ceraké dawalén, pali cerakan ulun puh kalaganta. Inggih titiang Ratu titiang. Ya temawas pirengonakena, yan ana tiba warah wakian ulun dumateng lawan tekita mangké. Daging durus Sang Ratu nyabehang pawucana. Lila suda prasisting ngredaya. Ratu, sangkaning sucining tan paleteh manah titiang nampa lan nyuwun daging tel pawucanan Cokor I Ratu. Ngraris, ngraris nyabehang pawucana Ratu durus. Dadi tan sipigar kita rituas tuanta kaya mangké tawalén apa iya nimitan nian samangkana. Sawitaning sutanku, makarwa kusuma wanglawa sampun pamantuka saking asrama giri. Duh. Purun titiang prasangga ngojah daging sabeh pawucanan Cokor I Ratu. Nah, paman tua sapunika Ratu ngruntuhang pawucanan. Dadi beneng buka jani paman sing gigisan buat lédang, lédang pikayunan manirané, cén tumekawinan, cén tumekarana. Wiréh putran-putran gelah sesuunan paman, I Cening Kusa, I Cening Lawa sugra titiang. Suba madan rauh tangkil uli pasraman paman, sida, sida gelah mabesikan ngajak I Cening buka jani boya sapunika. Iya, iya, mabener, mabener nara singsal kaya saturan. Inggih patut, Ratu patut. Iya nimitan nian mangké ceraka sira tuanta tansah angantan kunang yadnya manusa yadnya marawani kang kadatuan. Nah, jani pikayun gelahé paman, pangapragat utang gelahé kapining lelingsir, Majalaran ngupahayu wikanang suputra, ngardinin minakadi sentanané madan rahayu, rah getih ayu luih. Larapan to gelah bakal mataki-taki, nangun yadnya manusa yadnya, pang pragat, pang pragat yasan gelahé maputra, darma kauripné mangda sida mamargi majalan, boya sapunika. Yogia mabener, mabener tolen. Déwaning patut pikayun Palungguh Iratu. Durung asuh! Pawayah sira mabadu antian kebetul kanang pretiwi talo. Aduh! Durung puput pawayangan Ratu kairing antuk titiang. Magejaran jagaté, hujan bunga tan mara nulung saking langit. Minab wénten anak kabinawa luih jagi pacang ngrawuhin. Né mangkin sapuniki sananta, Iratu durus ngraja danu rumuhun. Banggiang titiang sareng para kenduéné merdah jagi ngogasan. Yan sang sapasira gumanti puniki jagi ngrawuhin. Yan tuku mangkana énak yatna-yatna kalaganta caraka. Mararis, Ratu, mararis. Suradiram Jayaningrat lebur dening pangastuti. Kasayan nigang papon nagan parayujan. Paragané jua mangiring larapaning bakti lawan asih maprabu. Merdah, merdah pianak nanang cai, mai-mai lan bareng ajak nanang dini milu rasa. Oké, tunggu. Déwa Ratu Merdah. Kéngkénang. Pidabdab betaran cai, betaran nanang. Kadi linggih Ida Betara Rama, da kéto ya, Nang. Men né. Sing dadi buungan, sing dadi sangkian. Yadnya, yadnya. Manusa yadnya madan dipurian, da kéto ya. Men. Ané madan yadnya, yadnya to korban suci, tulus ikhlas, tanpa merih. To yadnya, to yadnya. Dasar yadnya apa? Apa dasar yadnya né? Duit. Apa? Duit. Duit itu? DUIT. D. Doa. Setata orastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi, madasar ban pepineh suci ning nirmala. Doa. Doa. U, usaha, nglemah san mabakti ka pura, pules nganti di pura sing mulih-mulih ulian mabakti. Nasi ca pang nyak sugih, yén sing titinen ban ngalih gaé, sing maglebug pis ulung langit tuun. Dasaré usaha to larapan. Inisiatif, da timpal nganti nundén iraga mayadnya, iraga padidi ngelah kita mayadnya. T, tekun. D U I T, D U I T. Ané mayadnya nyén, nyén mayadnya, nganutin sastran yadnya. Sastran yadnya, yo, jo, nyo. Yo, jo, nyo. Yo, jo, nyo. Ané mayadnya, yo, jaknyo. Yo mayadnya, nyo masih mayadnya, yo jaknyo, makejang mayadnya. Tuh itu, Eko Pramana, entik-entik. Punyan nyo, punyan jaka, punyan dia. Apel nyo selan sangkis piru makejang mayadnya. Dwi Pramana, céléng, kucit, memeri, bébék, angsa, kuir, siap, penyu, makejang mayadnya, angkih ngangon yadnya. Tri Pramana, i manusa tumantang. Jaklu, jaklu. Né mragat jai masih jaklu. Abesik, Ida Prana malinggih di griya pinaka pamuput, jero mangku nyarengin mantep. Dadua juru banten, tukang-tukang serati-serati né ngaé banten. Tetelu nyama braya né karma yadnya pinaka modal awal bis anggon mayadnya. Ya sing ada orang mayadnya, Ida Prana apa puputé. Jaklu, jaklu. Kelan guminé maparisuda ban telu. Tukang itu guminé dadi dom dadi telu. Mang, duur. Tengah, betén, telu, telu. Isinné masih telu, di duur, telu. Apa? Matahari, bulan, bintang, telu, telu. Di tengah, telu. Apa? Api, yék, angin, telu, telu. Betén, telu. Apa? Mataluh, manaan, menté, oh. Terus telu, terus telu. Betén telu, tengah telu, duur telu. Telu, telu, telu. Ada sia. Kelan iraga idup, magelar ji sia. Yan nak ngaé karya agung, ngaé gaé gedé, ngaé banten gelar sanga, simurang ban sati sia, lebeng sibak, matah sibak. Magelar ji sia, magelar ji sia. Matan angin masih sia. Tukang itu, kaja, kaja kangin, kangin, kelod kangin, kelod, kelod kauh, kauh, kaja kauh. Marang utus, di tengah bensin yang. Pang nyak sia pangider ngadan itu. Sia, sia, iraga masih ngelah song sia. Tukang liu ngelah song. Bener song mata dadua, song kuping dadua, song cunguh dadua, song bibi besik. Mara pepitu tenang, betén alin bin dua. Dong sah song betén tu song modél tu. Tukang modél, mawinan nganang orang modél. Mun song tu nak bisa telah, bisa telah. Kalau sing telah. Tukang modél, orang modél, kéngkén. Telah, yén mau bakat rasang song tu telah, banyak deh. Telah, telah. Terus sing telah, bin mani bin begitu, no. Oke, oke, oke. Apa mawinan kéto? Apa mawinan kéto? Wiréh i manusa idup makejang lekadné uli song. Uli song apa? Uli song mati masih ngalih song. Song apa alih? Song bambang. Pertemuan song besar ngajak song kecil tu ngajak sepuh. Mulai ilmu aja. Cek magenep misi. Bener pertemuan song besar ngajak song kecil. Mang ngametuang rwa bhinéda. Rwa bhinéda tu jelé kelawan melah. Jelé melah, jelé melah. Busan nanang di jalan dadian. Krama kiri ngayah dini. Nepukin ada nak truna negak dua rondané nengkep di jalan sambil ngemik-ngemik. Kéngkén buatné, kéné buatné. Pedalem masih nyuwudeng Nyoman. Apin ya agak cerewet, indik pedalem masih nyuwudeng. Mawi pedalem nyuwudeng, soalné Nyoman buat ngajak majelé melah. Ajak majelé melah tu, ajak nemuang song besar, song kecil, gitu. Oh, gitu, gitu. Pertemuan song besar ngajak song kecil, ngametuang rwa bhinéda, rwa bhinéda ngametuang jelé kelawan melah, jelé melah, jelé melah, lekad lantas jelema. Jelema apa? Jelema, jelema, dasarné jelé kelawan melah. I jelema suba nawang rasa, ngelah kena, ngelah Maan sentuhan pengetahuan. Kénkén suud dadi jelema. Dadi apa ya? Dadi manusa. Manu Sang Hyang Agama, sa ngaraning sesana, ambek idup dadi manusa, ngambekang agama lawaning sesana. Oh, kéto, kéto. Gelah nanang pedes kén cici pang nawang dasar idup. Dasar idup tenang. Dasar ngaraning dasa, di manusa idup malakar ji dasa. Apa lakar manusa? Panca Maha Buta, Pertiwi, Apah, Teja, Bayu, Akasa, lawaning Panca Tan Matra, Rasa, Rupa, Separsa, Ganda, lan Sabda. Oh, dasa manusa, dasa. Angka dasa tawang ci. Satu kén nol, tuh manusa malakar satu kén nol, pang ci nawang. Satu wé nanang apa? Nol émén ci nyebel. Matemu satu kén nol ada manusa. Iya satu-satu penglejar ya. Pasti dasarin satu kén nol yang normal. Satu nol, satu nol. Cai mabakti di pura, di kahyangan, di merajan utawa di sanggah, masih madasar ban adasa. Tuan itu, kelan cai nyakukin jeliji liman si adasa, dasa tu satu kelawaning nol. Satu, nyén ngidang nunggilan pepineh, ritatkala mabakti, ia bakal sida nepukin arcanan Ida Sang Hyang Widi. Nol, nyén ngidang muyung pepineh, ritatkala mabakti, ia bakal sida nepukin arcanan Ida Sang Hyang Widi. Satu nol, satu nol. Yén cai mabakti, né mabakti apa? Bener sih lima, eh. Lima sing mabakti. Apa? Keneh sing mabakti. Jadi itu, apa menék lima di luar ubun-ubun, keneh di bola, di bola, di bola bakti. Jadi itu, ke surya, itu nak lincir si ke surya, menék lima misi bunga di luar ubun-ubun. Kalau matan si nyeledét ke samping. Nepuk si nak bajang putih mulus, ngobrolkan tangah, nyong-nyong nyangkih nyadat. Nyemit-nyemit si mata ratu, Betara madak nak lepat-lepat-lepat jalan, Betara. Yek nyong-nyong bakat bakti ni. Oh, kéto, kéto. Sujatiné nak keneh ci mabakti. Lima, pinaka kénkén carané anak mabakti. Iraga umat agama Hindu ngoyong dini. Bunga, pinaka simbol puspa ardaya. Simbol saring keneh ciné suci, atur cing Ida Sang Hyang Widi, masarana ban bunga. Oh, kéto, nah, kéto. Ujan bunga disebut bunga ratu, mak, mak, mak. Lantaran ini tenang, galon. Kéngkén né. Om Aditya Sya Parang Jyotir Rakta Teja Namostute Sweta Pangkaja Madhyasti Bhaskarya Namo Namah. Emang saprama jiwa gitu nama swarga. Coba cari memantra. Luwung bungut ci memantra. Sampun Ratu Prana kita negeri pesoai tiang ngiring Ratu Prana umpun negeri itu apa jadi mantra Ratu eh. Sira nyuning Ratu ngusap tiang ngiring itu tiang kasih tahu. Wah. Luwung mesti ngedong apa bangki ngusap ci eling. Nah, sira nyuning Ratu tadi tiang ingat tiang kasih tahu anu sesari kan harus bagi dua. Wah. Ada di duit Prana oi. Sampun Ratu Prana kita ngomong karo iring-iring tri kaya parisuda, wacika, kayika, macika, pikiran perkataan perbuatan mangda harus parisuda. Iraga harus nak lingsir, pang sida ngeret sari motor saklipu dika kerat indria wae. Mangda ada budak saklipu. Ini kéngkén bapa pang ceramah agama. Buat mabanding ke pasih ngentung manuya. Mawin cai dua kali bapa ngentung cai. Sapa jani Ratu Prana ngantun pawakan manusa, ngantun misi insap misi ingat. Anu Ratu Prana kain komplek. Wah. Ada pasal apa setut, bapak nasinya Prana apa nyetut. Prana nyetut. Wah, ini Prana ya komplek. Bapak bagian percewek nawe, bapak. Ah, saya ngeras Prana lah. Puniki wénten panjak ring komplek perumahan, jadi nggak pasangan. Ya, tuh yang nguput. Apa no sekali? Gerenda pas wae tiang ngiring Ratu Prana pun gerenda apa aja dengan Ratu. Sira nyuning Ratu Alana tiang ngerep. Tunggu bilang helm, mana helm? Ngerti-ngerti helm. Tapi itu ketahuan ada barang sakral, sakral, apa sakral? Tapi nyerep. Tapi juang ci lahan bapak. Nak melén kata bisa ya kata dadi. Jani gumi maju, di toko buku apa ada nak ngata. Ci bisa maca, apa ke mantra. To maro bisa, to lén dadi. Aduh, kalau apin bapa belog, kéwala bapa dadi. Mau nyata, wiré bapa suba madiksa, maduit jati, raosang bapa madan Prana, Prana, dana, dana, tungked, lan bapa muput ngaba tungked. Suksman rupane kanuntun sisian bapa, ngungsi madan tujuan itu, raosanga moksartham jagat ita, ya ca iti dharma, niraosanga satyam, siwam, sundaram, kebenaran, kebahagiaan, keindahan. Lan bapa raosanga surya, surya malinggih di griya, ada itu nang. Suksman surya, misadia ngemanggalang sisian bapa ne kapedek. Ngerep. Nah, ngawak ngiring Prana. Adiang Prana. Cuma. Ini. Tajai si bapa barang di gudang ini. Yén cai nyampahang bapa, nak né campah kal muput gaén cai. Yén cai bisa ngajiang bapa, nak né maji kal muput gaén cai. Yan ring teja, ring sinar, tejan Sang Hyang Aditya sira luwih. Oh, sinar matahari punika ané paling utama di bumi. Yan ring jatma manusa, dumadi ras manusa ring mayapada, Brahmana sira luwih. Sang Raga Brahmana pandita punika paling utama di bumi. Awak-awak banyak. Apin keliu ngelah pipis, ngidang ngaé gaé gedé, yén sing ada pranda pemangku muputnya ring Cirayawen. Ayam ratu suwun ratu. Suwun bapa muput gaén cai, teka ci bungkuk makan bapa, ngaba bokor. Duur bokor jin ci pis 500 tali metrik. Duur pipis jin ci canang sali teka benci jin sabor. Ngrekeh ci matur kén bapa, tuh nak lingsir, niki sarin manah tiang katur ring ratu, ratu ngédang muput gaén tiang, durus ngaé ambil, durus ngunggah ngetu, kéto ci. Malu juang buka 500 tali, uyut ci, nya juangin pranda itu. Duh, kes, kes, pranda. Wai, woman sang dwija, patin tu ketemu, yén ci demen pricode kén pranda, angki ci ngemasen. Serem tapi, ah. Yén bapa pang ci nawang di dunia, dadi pangulun umat, pangulun agama, apa boya lain gedé itu yan, lemah bisa pang dasa job-job bapa, job. Suud bapa muput, jin ci dasa sali limang kali berak. Tuh apa ngelah panak da bagus jumah tulus yang masuk. Kéngkén masuk panak ban limang kali berak. Cing lah panak profesor panak ci. Kan ngerti nanya. Ngerti, ini nak ngerti. Jadi ngalih nak dua kalau, ya kéweh, ngalih nak ngerti, kéweh. Liu nak dua, kalau tengah ngerti nih. Yang kamu ngerti. Nyak ngecelentik-entik bareng rabuk. Gedé mabuah ya, ada alat bareng. Pelebih nih dia sesari dia. Ayo bapak pel-pel ini ngomong lagi. Zaman kéweh tuh jadi tuh kemana bapak lagi sepeda motor tuh. Kelela apa mantra apa. Oh, motor, sepeda motor itu yang itu. Butuh ada yang pegawai dia lah. Dia nanya tuh. Yén bapa pang ci nawang di griya nunyu nak surya kangin. Bapa nyurya siwana yén malu agni otra raosanga. Né ras titiang apa nyén? Sira gumi ketika ngisi ras titiang konyang seger raya. Kayang nyama di Amerika barang ras titiang konyang raya. Yén cai mabakti di pura Ratu Batara pang tiang rahayu, pang tiang seger, ya cai seger di malam pang bangkau nyo. Ngerti nak nyo. Perah kadén kéweh dadi prana pun jinawan. Mawi kéweh, eh? Uli bin bulan nyama di Jawa, né magama Hindu, luhur bapa, tunggal lingsir, icén yén dharma wacana, banyak ring Jawi magama Hindu, icén panyuluhun yén banyak ipun terang. Uli bulan, uli di bulan, boya nur. Kaplak bin bulan lemah tu pisaka kacang umah panak metelung oton. Tunggal lingsir panak tiang metelung oton, tu nyén muput ke tiang apa? Bapa tu sing kredit gitu ya. Untuk kredit, yén jemak né. Yén jemak di Jawa, pisaka kacang umah panak metelung oton. Yén jemak kacang umah, uli Jawa, uli bulan pun nak nur. Masih mikir tu. Yén jemak bapa ras di Jawa, uyut bisa goyang rumah, yang tidak Gus itu nyama Jawa, ngapain ke Jawa, apa? Sini panone. Oh, sini. Kan ngerti-ngerti, ya, nah, ya. Oke, kan, mang, deh. Suka titiang Prano. Ci Prano. Nggih, nggih, begitu dong. PM Prano, pet makilit nih. Titiang Prano. Punapi nah titiang Ratu Prano. Oh, bilang Ratu nih kan. Yo, yo, ini kuasanya Dewan Sekian. Baru di dua di bapa ini mau kacau dong. Anu, awa-awa, apa di sana? Suka titiang Ratu Prano, berkali ini Ratu Prano, eh. Malam jeler Ratu Prano, eh. Bapa wit kaduta di Dang Hyang Nilakanta. Aratu wit kautus ring Ida Betara Siwa. Aning jung ring selaka. Alika ring Siwa apa? Lumaku aning Ayodhyapura. Temeton mrika ka jagat Ayodhyapura. Ketemu ring anak lekawa. Ketemu ring Ida Sang Rama Dewa. Yuk, yuk, patut lumaku. Iya, nak ngejang ilmu gunung kene. Raga betah jelek nyebin jelekan. Nawegang tiang ring raga mangda sampun tiang iwang, raga puniki sapasira nembe kapangguh. Nyén takon ci? Udah nak meci suka kasar mecekel meci. Munyi ini lari ci munyi. Apa jeneng tiang munyi sing takon nak tiang malu sira tiang. Ah, nawegang, nawegang. Mangda sampun tiang iwang raga puniki saking punapi? Selamat padang nah. Dan saking napi? Patut saking Ayodhyapura. Nggih, tiang sampun saking Ayodhyapura. Maraga tiang nak para. Nggih, sing para jeneng ni. Apa mak yen jeneng mak ni. Parekan? Nggih, tiang parekan. Adan? Adan tiang Malen. Nggih. Malen. Adan Malen. Nggih. Aja gitu ada Malen. Tiang cuma Cahayu adane. Adan. Né mangkin mangda sampun tiang weruh ring rupa, tan weruh ring aran. Raga puniki nembe kapangguh, raga sapasira pesené. Saya, nggih, Sokir. Oh, Pak Sakir. Yén Pak Sakir pembantu sinetron TV, Pak Sakir, yang saya Mister Sokir. Oh, Mister Sokir, men Mister saking di dia. Di Swagan. Hah? Di Swagan, di Swagan. Nawegang raga ten Sora Dewa. Sora Dewa? Dewa. Dewa iki. Ah, Dewa iki. Dong nembe raga saking swargan mriki wénten napi? Refreshing. Refreshing. Kawa-kawa, guys. Ah, gini, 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 gini. Tangga makhluk, tangga makhluk. Saya ini nak parekan Ida Dang Hyang Rada, pada wantaning swarga ni. Oh, parekan swarga. Au. Meh. Ngidang dadi parekan di swarga, raga kéngkén nak unduk. Wirawat ini, riwayat, oh, riwayat ini. Saya dugas manu idup di mercapada, saya dadi petani. Petani, petani. Dicari kan? Bener dicari kan, kalau bupati petani. Geginang mula padi. Mula padi, mula padi. Biar nang mula padi, biar jang mula padi, jeg mula padi lemah. Padi, padi. Mula kéto tugasé dadi petani. Pules da cariké, nyakan da cariké, ngudiang da cariké. Ngudiang da cariké, pules umas lah. Budi kita pules di mana, ada tamu mana? Makanya sinten. Adi sinten makanya apa beli? Tuak, baas padi mamula, jukut kangkung ada, bé kado ada. Uyah kan beli? Oh, beli masih uyah. Masih bisa ya uyah. Sepeda motor sing beli kijang motor, kata kijang. Lu panak sing nagih panak sing lah. Mau sing lah panak kurang sing ada. Oh, artiné raga nyukla brahmacari né. Yang nyukla, yang sing ngerti saya. Karena lain anu dong ada, masa sing wani nanya sing ada gitu. Nah, begitulah. Begitulah. Sedeng magaé di cariké. Oh, sedeng magaé di cariké. Ujan as, gua keplok, lihat bener. Cek magaé masih. Magaé. Ah, yén kéngkén, undang aja. Mesrot pun tensi. Mecepul saya langsung mapisan nanya. Langsung bangkau. Aduh, dong. Magaé di carik pules, di carik nyakan yang mati di carik. Oh, mati, mati langsung. Di suba saya mati, lantas bangkén saya né abén lantas kén sentana. Pokokné sing lah panak. Keponakan ada. Keponakan né. Abén né ketujuan paling abén, pang kembali unsur-unsur panca mahabhuta. Lakar badan kasar ada né pang kembali kasar. Ané uli tanah, pang ka tanah, uli api, pang ka api, uli yéh, uli ka yéh, uli air, pang ka air, uli éter, pang ka éter. Abén né, abén né. Di suba saya abén né, saya ngoyong di alam buah loka. Idup di mercapada ngoyong di bur loka, di suba abén ngoyong di buah loka. Saya madan Pitra. Padahal itu Pitra. Jangan saya lantas nganten di balé gedé. Pitra, Pitra. Ngesuut keponakan saya maan borong di bukit. Tukang borong, ya, maan bati dik. Lantas, pitran saya né piorasa nyekah mukur. Oh, mukur, mukur. Di suba kéto lantas, pitran saya suud di pitra. Apa adané? Pitaroyang utawa Déwayang. Ngoyong saya lantas itu di alam suah loka, di alam déwa, jang itu lantas di sanggah kemulan. Oh, sanggah kemulan, ya, sanggah kemulan. Di suba ngoyong di sanggah kemulan, jadi ada surat SK di suargan. Tertanda tangan Sang Hyang Joko Manik. Isin surat. Kamu sokir atma yang bagus. Wéh, atma yang bagus. Bunyi surat itu. Kamu sekarang akan mendapat suargan. Maan suargan, maan suargan. Saya dong sing berpikir, bro. Apa pikir? Dan yang lalu bakti dengan suargan, nah. Iraga petani mamacul, kurang sing lah, anak sing lah. Ka pura apa mabakti? Adi gampang dadi lan suargan, tuh sago tuh lemah mabakti, lah pura tetep buat jauh. Mau itu ya, terus lewat ke jauh, kau ini apa satak pula balik. Adi sing maan suargan, saya di maan suargan. Mungkin ken. Jek nangis saya yang rumah ini jauh mana kepeneng kudu lima sih. Cek kebal ke suargan. Ya. Ya mantap di pintu gerbang suarga, woi. Déwa Ratu akati tali, dia nak mau ngantri ngalih karcis masuk.